What is the French verb for to consent, agree? A. Considérer. B. Conquérir. C. Consentir. Et la bonne réponse est C. Consentir. What is the French verb for to build? A. Contester. B. Construire. C. Contracter. Et la bonne réponse est B. Construire. What is the French verb for to go at fiercely and unrelentingly? A. Acheter. B. S'acharner. C. Activer. Et la bonne réponse est B. S'acharner. What is the French verb for to strengthen, reinforce? A. Consommer. B. Consolider. C. Consister. Et la bonne réponse est B. Consolider. What is the French verb for to date? A. Poster. B. Dater. C. Envoyer. Et la bonne réponse est B. Dater. What is the French verb for to ally, match, unite? A. Ajouter. B. Allier. C. Ajuster. Et la bonne réponse est B. Allier. What is the French verb for to bother? A. Contrôler. B. Contrarier. C. Contenir. Et la bonne réponse est B. Contrarier. What is the French verb for to deposit? A. Déposer. B. Déplacer. C. Dérouler. Et la bonne réponse est A. Déposer. What is the French verb for to cause or to chat? A. Caresser. B. Casser. C. Causer. Et la bonne réponse est C. Causer. What is the French verb for to adapt? A. Acquérir. B. Adapter. C. Acheminer. Et la bonne réponse est B. Adapter.